sab hauv lawv lub zos no, tab tom caij lub tsheb lim kauj no los sab nram ntej los, los pw taub hau rov qab mus rau sab pob sab hav no sawv zoo cas li, sawv daws saib. Ciaj los pais kawg li. Toj rov qab los, toj tsis li los mus hwj. Hais tas tas lub qaib tsheb hmo no lej tawm 78 teb, txeej tas tas li tsis ua cas li, toj tawg tas li. Neb los nrad los los? Nyob tid lug li mog. Tsuav tsheb ua xwb neeg tsis ua cas li no. Koj yog Tsoo Phoo Malais, Tsoo twg? Koj nyob siab na. Yuav txog koj plab lawm, tus txais yog twg? Tsoo pog tim tsob ntoo txiv, tsob ntoo twb khi tas txiv. Tsoo tsob ntoo tim no khi tas li. Mus ya mus tsoo lub tsob ntoo txiv os. Lub pob zeb no nyob puag tid xiab tid los tid los. Tsob ntoo tim no ntsoog tas li. Tshaj plaws tus kwv tij no, Lis Kauj Tam na, Lis Kauj tus me na. Tau ntshai tiag tiag, hmo no ces leb tawm kiag lawm, hnub vas npab hav thiaj yuav leb lawm. Cov Hmoob Noom Hej thiaj yuav raug, cov Hmoob Vias yuav tsis raug lawm. Kuv lem, thaum kuv lem kiag no cas lub zog nkaus lub log pob tw tsis yoj kiag, lub log pob tw tsis yoj kiag ces los los qhov no ces nws cia li nkaus lub log cia li yoj. Ib tso ceev nyob. Ob tug phooj ywg no tab tom los mus saib niam tais yawm txiv sab Noom Hej Taib no, los txog ntawm lawv lub zos Nab Koob Muas no na. Los txog no ces lub tsheb cia li lem mus nto pob ntoo tim no li, xyov yuav ua cas li na. Txaus ntshai tas zog li, tab sis ob tug neeg no tsis ua cas ob tug no. Tus txiv yog tus no, tus niam tus no kiag na.